nam zdrady. Jest u nas kolumna w Warszawie, na której usiadają podróżne żurawie. Spotkawszy jej liściane czoło wśród obłoka, taka zapraszająca i taka wysoka, za tą kolumną we mgły tęczowe ubrana stoi trójca świecących wież świętego Jana. Dalej ciemna ulica, a z niej jakieś szare wygląda w perspektywie sinej miasto stare, a dalej we mgle, która na rynku się mroczy, dwa okna jak zielone Kilińskiego oczy, uderzone płomieniem ognistej latarni, niby oczy cichego upiora spod darni. Więc lada dzień, a nędza sprężyny dociśnie, to naprzód tam na rynku para oczu błyśnie i spojrzy w świętojańską, na przestrzał ulicę, a potem się poruszą matki kamienice, a za kamienicami przez niebios odchłanie przyjdzie zorza północna i nad miastem stanie, a za zorzą wiatr dziwne, miotający blaski, porwie te wszystkie światła i te wszystkie wrzaski zwinie i niemi ciemną ulicę zalęże, jako brąz w niej zakipi, zaświszcze jak węże i naprze tak, że będzie trzęsąca się cała, jako wół sycylijski na miasto ryczała. A miasto co? Słuchając z wyciągniętą szyją, powie, że tam się ciemni aniołowie biją, że tam szatan ogniste przywoławszy moce, koń swój brązowy ciska i piorun gruchoce, że jako Machabeusz pod zwalonym słoniem, tak szewce pod piorunem padają i koniem zgruchotani, że księżyc na niebie odkryty pokaże tę ulicę pustą, lud wybity, walkę okrutnie skończoną, ulicę całą ciemną i krwią zadymioną. A wtem jeden z tych wrzasków, od których natura cofa się, jedno wiwat szewieckie i hura! Jeden z krzyków z szumem gwałtownym, nawalnym uderzy na kościele, pęknie katedralnym, pójdzie dalej, lecz skrzydłem o kościół otarty, kamienie w nim wrzeszczące zostawi jak czarty i szklanne inne głosy, które z martwych wstanie zapieją jak anioły związane w organie. Jeszcze się ta harmonia nie zakończy, senna, a już kolumna z placu, jak struna kamienna, tym samym wichrem tarta z rozwahanym czołem, prym weźmie przed choralnym w ciemnościach kościołem i odtąd te dwa głosy już bez odpoczynku będą miastu głosiły lud idący z rynku. Jeśliż ma ta ulica taką ciasną szyję, że z niej by słowo wiało, to jak z działa bije, jeśli lada noca z niej wystrzeli, powstanie i w proch tego rozerwie, kto na rychcie stanie. Jeśli w niej wiatr jest taki, że wśród nocnych cieni muzykę niewidzialną wyrywa z kamieni, a kolumny na swoje muzykanty stroi, to człowiek, który zawsze o zdrady się boi, wszędzie widzi po strachu upiory, albo dzieckiem być musi, lub na serce chory.